Aziya 20 tarík February 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur modé TC báre ónora ze Mukor TV r Facebook ot uggwáttu live or mazé diyó dode. Diamond diyó. Zate maincé diyan information fok. Diyan zanok, gumra no bonok, ar niyot ere. Hakot telon edde fundor mazé niyot nai. Zarattu asé, hítara cokol saile ot faiba. Yiánor uore nozor raikkó. Ítarar cokol saile ot faiba. Dec giyói Mogor átot, Moge dec faileyó kiccú gorí faribó de héen no. Bekkúne añára buzídde dec giyói Mogor átot, Moge sarí mikátte kobza gorí félaiye añáráre, añára zani fariyum, tuáñra kemot asó de ítara, bidecót asó de ítara, héen buzíyore hono boi roiyóne, oinno oinno kissú dhoilla dhoilla báf onne, en hoidde yar ekké ya. Kissú dhoilla dhoilla báf onne hó. Abodun uddá no báippe. Allaye hoódde, sairgán cisor zimmadari añár eçé. Hayat, moot, rizik, hedayot. Wallahi, iín Allar adiya. Iín tuñí faiba de, faiba hámaka. Cis híinore Allaye tuáñre dibo de dibo, tutule no dhoraiyó tuáñra. Hoçé táikkum, hoçé zaiyum, keéngorí háiyum, iín no dhoraiyó. Ere háilla fóru tóru dui tin din foijjonto tuáñrar kissú Allahe lai furaiya izzot, dhul furaiya buddí, citizen saile duniyar hái fái decót, Amerika, London, Burtaniya, Jarman, Yurop, kaha pata nahi kaha kaha jake citizen loiye. Ki goredde? Tuáñralla ham goredde. Iín tuáñralla ham goredde. Héndilla buli óre tuáñra buzódde. Ítarattú lai furaiya izzot, dhul furaiya buddí. Ene internally hono hoilde hoi fare na, acting di ziba asé, íbaye hoilde tuáñrare. Ki hoilde? Acting di ziba asé, íbaye tuáñrare hoiye de. Internally añárar ARU ttu statement bair goijjí, híyan Bangalor sorkare faiye, híyan mazé Dhakar mazé ham soler, híyan ítara faiyore de asé fouron action goijjé de zero point ot zaiyore, añárattú sensitive issue de hétalla añára ítarar hotá, ere de asé Bangladecor Dhakar government e loiye hoddé sensitive issue de hétalla añára de asé, auzubillahi minash shaitan, sensitive issue de hétalla añára statement bair goijjí, yián loi karwai gora bái Bangalor sorkaror áta. Bangalor sorkaror áta ki gora bái nara? Karwai gora bái. Apkera hazok. Hé maincé zodi hoó abba tuáñrare, hoilé to hóraf ói zaiyum bái. Íte bozone bodhoilla hoó, kiye daijja hoó, kiye talubura hoó, ki dora dhoilla bodhoilla hobo, tuáñrar Allah razi táile, wallah billah tillah honikke kissú goi nai. Ói Rohingya thaimodor manúic, tuáñrare, tuáñra bana Allare razi goríbar niyot goró, wallah tuáñrar thaimor dhoil udda honikke sak goi nai. Sirif Allah razi goríbar niyot goró. Mane, apke tin zone uggwá interview diye, tuáñra raza ókkol eriba, Burtaniyar raza, U Thung Kin sáb, Amerikar raza, dase, U Riyazuddin sáb, in izzot gorí hoi deri, ar uggwá hon de? Ar Rohingyar media, Nesha Luain, ene, Nesha Luain, Musolman nam nai, batte Nesha Luain asé, batte Musolman nam nai. Ekka ekka fúinnilam, Ziyaul Gaffar hoódde fúinnilam, alalla. Ziyán rakíba, añára tinor hono aiyér no zara. Añára diyan hono taráttu faida gorí farir né. Warna giyói de otto zodi faida no dóile, iyaiyo tarár hotá no fúinno. Keén hoó? Giyói de otto zodi faida no dóile, tarár hotá iyó no fúinno. Ítar kiccú hotá hoiye así, mim mazé tuáñrar loi dol hoi fán gorí, tuáñrar loi ere dase, tuáñrare buddí diya foredde, ítarar buddí noóile tuáñra mori zoór goi fán gorí, kiccú hotá ítarar loi hoiye. Eneka hoi faro niya? Moge zodi daille bele, ítarar ham halas. Moge zodi daille bele, ítarar ham halas. Zedún goijjé, kiya? Hítara ek zagar mazé loddi roiyé bazi. Hítara Bormalla mokoddima goijjé, saiyó ya. Hítara Bormalla mokoddima goijjé. Miyawalla, tara zedún asé, ítaralla mokoddima goijjé. Beggún de eçe ham mari, beggún neta zin asé, eçe lagi giyói. Ehón zodi Mogollai mokoddima gora fore, 10-20 bosór zodi Mogollai, 30 bosór Mogollai mokoddima gora fore, toi iya, maincé de noya manúic hodún zaiyóre mokoddima goríbo ya. Kissú kemottú loi zaibo manúic. Age zeilla goijjé eri, ar kissú ikkattú, battú, ikkattú furari, turari tuaiyóre loibo. Kemottú accá asól issá loi zaibo. Enten. Te itarare de honikiya no mate fare. Ke itara homikka zaibo? Itara homikka zaibo? Yián muckilor fán, mor kéyale buzá zadde, honó dhoilla Mogor uzu no faraito sar itara, aró yián ei kattó gora, itarar izzot din dekka homile yián tok, Facebook or mazé hom bái guaicce, bodda share gori dol rabetta. Oi, turutti Arkan izzot itarare dóri, itarare Moge thiañ hodún diye, tini zonore. Yián ekkán saile buzá za. Ene, háilla foro BBC r mazé dui tin din, hoyto hoddin fán BBC r mazé, tuwa mara nainge, tuwa mara nainge, ma tuwa mara nai hodde nei no fare dite. Itar namo héndilla raikké de ite neeli no fare de buli. Tuwa mara nai, yani ki neeli no fare ite. Zeçé ta, kintu neeli no fare. Honnúa, sai boucó ehón ziba asé, Arkan Armir ziba dhoóñr asé, nam diyan diye yián, eriye yián, ziba dhoóñr asé iba. Ibar nam buli tuwa mara nai. Iba neeli no fare hodde. Híbaye hoiyé dé, Arkanor mazé hodún leis sára manúic asé. Manúic inore añára honókkan, de asé, dóro na, noóile third country dura diyum. Leis sára manúic en hoónor motolob óiye tuáñrare hoiyé diya. Ín ítarare hoiyé dé no. Ítarar leis Amerikar de Bortaniyar mazé wagaira wagairar mazé asé. Ítarare hoiyé dé no. Ín tuáñrare hoiyé dé. Hon tarare kemot hodún hol hol ódde, ítarare hoódde. Kemot hodún ezon ezon mar ódde, ítarare hoódde. Arkanot hodún leis sára manúic asé. Ín 28 bosór fán, Bormaye hókumot goijjé dé 70 bosór fán. Bormaye hókumot goijjé dé hínor leis no ólo. Kiyá hín e decor manúic no dé tálla. Mog bagiriye uitaré diyógua giyar, zargua argua TV, Bangalor hodún zargua argua TV mazé yó interview diyé. Ene, héçe yó hotá yián hoiyé. Ítarare añára loi zaiyum, añára system loiyóre. Hondilla, ítara Mogor system hondilla, añára kula hale duk faidde Mog loiyóre, naki Borma loi hó. Borma loi duk faidde yá tuáñra hone kiyé buzó né? Añára 20% uddá Borma loi duk faiyé hoi hone kiyólla nalis gorí no farim. Ducmon górot dhake. Are añára ze farat así, e farat ma kiyóre no sini. Age loti foriso doriso nai, hazon táile foriso doriso. Yá zotto zebba fara bandí roiyí. Ite yíanolla guccá, uite uánolla guccá, ite yíanolla guccá. Neilile hotábattára hoó za, ezzone dile dile guccá ói táke. Uda Mogolla hoijja zindigi bosór Moge maredde añáráre. Há? Bormaye no. Ítara hoódde Bormaye maredde. Ín zar zar hotá tó tar tar hotá anim, ín jumla hotá ainní de ehón. Yani beggún hotá ainní de ehón. Zar zar hotá tó tar tar hotá anim. Gail dile dóggoi, fúnile fúnogoi, hoile hoógoi. Dui sair bar hoibo, dui ek din baade nizam mai zabi, Rohingya héndilla eddur. Mogor yián Wakaruddin sábe goittó de. Ibáye internally statement bar gore. Honnoye ibáye. Fouron action gora faibo. Eçé ibar part manúic hoddún eçé asé de, híinore to fouri action gora faibo. Ibáye ehón acting DG buli hoiyóre, zibáye DG loiyóre, te maincóre ar gosái no de. Héddur táki. Te híyan eriya. Gulu mare zoggói din, gulu mare zoggói din, suror mal more more zoggói, suror mal more more zoggói. Sade beder ma time fura zoggói, gonar din fura gile, morile fura gi. Endilla eri Wakaruddin endilla ma mori giyé de fura giyé de no ne. Rohingyar ham mori giyé ne. Kiyóre dóitto no de. Kursi, kursittú beci ondoro bole furi. Tóile itarare tiya foicá diyé de hono héndilla gori hoito saádde ne yam bafidde. Mog bagiye añárare hodún lis sára manúic en hoiyé. Edinna areggúa maincé report diyé, NUG r manúic uggúa, ibar naki nam Shofikul Anwar sáb, Aittumu. Híbaye VOA r mazé hoódde naki BBC r mazé uggúa report diyé de hoódde, BBC walaye hoói félaiye agottí, BBC walaye agottí hoói félaiye, hoódde Arkanor mazé tyrants ókkol beci duk far. En hoiyé. Oinno oinno elakar mazé tyrants ókkol beci duk far. Ibáye hoódde tyrants ókkol beci duk far. Yián aiyó, añára onora daháiyum, tyrants ókkol beci duk far. Añára no. Añára duk faidde. Rohingya tyrants ókkole duk fadde hoi no faro ne. Ar cíkka dito saidde, hotá yián buli hono buzón ne, no, no. Koume kessú tuáñrar bútore, ódode tuáñra añárattú boóñc de yián hoito saidde ri. Tuáñra matile, añárattú matibolla sual ó, eilla hoito saidde. Noóile añára gan gailé, yar tuáñra beci sa. Hóbor ótti fare zodi gan gai, tuáñra kintu tuáñra beci sa. Iín hoó foredde, tuáñra ekkán aziya, NUG, Ten UG, Ben UG, Barana TV, Labara TV, iín bekkún miliyóre, hotá ekkán hailla ziyán naki online or mazé diyó, tin zone mili, raza tinuwai miliyóre, Bormaye aikká fottú. Ói. Bormaye aikká fottú yó manúic ókkolore loibo buli hoiyé, en hoiyóre giya uggúa diyé. Tuáñrattú Mogor loi mukabela gorí military gola foribó. Rohingyattú hoón accíl de añára military ki loi goillum, citizen sára license ola hamot mazé hono golaibo añárare. Rohingyattú hoón accíl de yián. No hoó. Kiyá, yián no hoilé yián ar gorór hoçé. Itarar hotár izzot no táibolla buliyóre, hontarar Rohingya representative hoódde FDMNC neki uggúa kuilla hoódde hédin naiya, statement ekkán tuille de. Itara híba kuille de, itarar hotá Rohingya 10 lak 20 lakor bángasura decót zaibo de no zaibo híinor fikir, itara eçé Europe, America citizen asé de itara gorí boi táke. Itarattú fusár no lofán, kemot ze ujut asé, itarattú fusár no lofán, itara organization iba FDMN folana dosana hoiyóre kuille de iba. Hé, amma baade itara 40 zon maincór uggúa report ó diye. FDMN ki uggúa kuille diye, hailla February 2 tarikká, 3 tarikká. Toi itara manúic 40 zon maijjé eto macor bútore héilla uggúa report ó nelai diye. Itarattú hono hotá nai. Itarattú tuáñrare loi sinta de, morot de inore loi no. Itarattú Europe, America, wagaira, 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 ziín asé, íte raza ókkol, itarattú hono hotá nai. Tuáñrare loi sinta de, manúic ínottú. Tóile itara Borma ti milon nai, Mogor loi milibólla, itara saár en hoitó saár de yá, Moge itarare hoddúr muhábbot gorér de yían, kissú din age Wakaruddin sábor bái ibáre de asé giya hoiyé de no niya, Moge añárar loi no miler, en hoddúr milibó hontí. Moge milibólla, ki hoitám ere, tai tai kobi kobi beçiyain de seçiyain de fune, noóile hoitám. Toi Moge añárar loi no mile buli ibáye hoódde. Toi goi, bori félai zuban an ekkana. Apke yar bade zo. Tuáñra Borma ókkolore hoódde, Bormaye Musolmanore hoódde, Mogore hoijja baza dito saádde. Borma ókkole étalla tuáñrare military golaibó, en hoódde fottí fara fara, Busidongot hoiyé, Mondut hoiyé, abar yián óre Arkan ki zagat hoiyé dé? Arekka ki zagat hoiyé filhal? Busidongot, Mondut, Aikkabot. Tinnán BOM ttí report ainné, sai faribá onora. Toi Bormaye hoiyé dé uá. Toi itará hoitó sádde ki, yiánore tuáñra hoijja bazai dito sódde. Ki goittó sódde? Hoijja bazai dito sódde. Kamot hoódde, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asaror azan dito. Ze báiyain Facebook or mazé, Jumulla Siddik. Jumulla Siddik sáb, one de asé areggúa honomikká live fán share gorí do, Diamond Love faiba eçé. Ar follow goijjó. Live yiánor mazé Diamond Love faiba. Ekkán gom ciz mocuwara gorí faille din diri, warna hono fuzul dibálla zorurot no. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Toi yián ciz gom gorí buzó. Itarare thiañ hodún di, itara kaiyan hoór ekkán hotá hoilam de. Thiañ no dile yó ki no hobo né ya? Hoó forer, tuáñrallá, tuáñra netagiri, tuáñra no zano, tarattú gorá forer. Hé hísabe hoóidde riya. Itarar hono thiañ diyé hoóidde, héilla hono mottú gobá nai, aññí enkán gorí hoiyúm. Itarar hotábattára hísabe uggúa antas gorí gorí hoóidde ri. Toi Moge añáráre 20-70 bosór foijjonto añáráre Moge zalai aiyér de, Bormaye no. Moge Bormar loi plan gorí, Bormar átot hókumot de, Bormare aníyore añáráre mara bade. Hone ane de? Moge. No? Abke yíayo maredde Busidongor mazé hí hone? Moge. Baggunar mazé, Nurullah Farar modarasar mazé, e bagi Halahasar mazé military, e party re e party no mare. Uçe Caira Farar bilor mazé zaiyóre guli maredde. Bilor mazé dabbab loi añçedde, motorcycle loi añçedde, itarare guli maredde, íba hon? Mog bagi. Ói ki no? Busidongot, Fuimali Farar mazé e bagi military ye deke fán gorí, e gulti farar mazé goli, o gulti neilloi military ye durum gorí ore, farat asé fán gorí ore. Itara de farat nai, itara giyói de, ino itara to hóbor asé, durum gorí maille de hoçé, Fuimali Farar mazé 20-50 zon, 70 zon gel goi de, mori gel goi de. Accá. Yar bade yó, Coktor mazé, Coktor mazé fottí farattí 12 lakor dóre thiañ kiccú farat tulí der, ze farar mazé military ye Mog bagi gole, e farar mazé bum mare, Rohingya 20-40 zon mori zagói, 10-20 zon mori zagói, tin zon mori zagói, duk pai, 8-10 zon, 50 zon gá ói zagói, einla. Te Moge ki hoór? Fottí farattú 80 kilor dóre gusso diya foribó, eto hoddin age loiyé de. Thiañ diya foribó de 4 lak, 10 lakor dóre, 80 kilor dóre gusso diya foribó, añçi no taka foribó. Añára idún hoçé faiyúm, no dile zagói dec, yián tor niki? Iín Moge hoiyé de hotá. Na, iín Moge hoiyé de hotá, ki otto ola maincóttu fusár gorí so. Óine? Toi yar bade zaiyóre, 2018 mazé manúic uggúa yián hoilde Eprilor 3 talak, Busidongor mazé manúic uggúa yián hoil. Eprilor 3 tarikká, 18 no 19 mazé, Taraingor murar uore maincé bañc kaçedde, gas kaçedde, héçe bañc heligatta dikkerar baáttu neeliyóre saiyé, heligatta zai dhurun, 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 dhurun mariyóre mari diyé de. Mane, ki lagai hone diyé? Mog bagiye, military aiyóre maijjé de. Military Mog bagi mura bútotti táiyore maijjé de, óre alsodde maincóre héçe zaiyóre bum gorí fori. Hé, mane, ekkuwari tar holla tolla siri gattala goru toru mori. Hí hone? Mog bagiye. Eçe, Maskailla farar eçe ya, Kiyambangor eçe. Eçe aiyóre, eçe aiyóre yó goilló de, Mog bagiye aga gura. Hoçé, border aga gurar mazé, Mondur mazé, doine, ya zaila bútore doine beci maincóre zalar. Toi duwa tinno gáñthi boicce fán gorí goijjé, óre hailla goru maillo de, de boinnar eçe, Mog bagiye maredde. Are Rohingyare. Tuáñra itarar foti sáñt dor, en hoitó saidde. Yiánor mazé mor héyale mui Allahe tura gorí zodi proof faitum, song gorí hoitum. Tura gorí Proof, mottú zodi arekka tura gorí proof óito, mui song gorí hoitum. Tuáñra Mog bagire sáñt doddiya. Mane, yiánor zoriya ene sobut ói zagói ya, honnán. Bormar foti no millo, koume koume hoijja dibo, añára eçe hodún bisar dide, bisar no faiyum. Tuáñrare marok, Bormaiye marok, Mogó marok, tuáñra fiça hó, añára bouta tuliyóre eçe ICC, ICC, ICC kuthor mazé zaiyóre tuli goi añárar izzot barok. Ene, yián zodi no hoileyó aiyér de endilla mikká. Tuáñrattú zodi ó Rohingyar raza ókkol, oinno lidar hoileyó guccá ói zagói ehón. Ó Rohingyar raza ókkol, tuáñrattú zodi koumoré zodi nejat dibolla ekkán mehénnot goríba de héndilla surot óito, tuáñrar zindigir mazé foóila bar tuáñra tiní zon aiccó de. Hoçé? Tuáñra tiní zon lainot aiccó de, tuáñrar zindigir mazé foóila bar. Ene, toi koumoré mehénnot gorá baita, internally statement bair no goittó. Ó ki no? Nation Link hoódde híba eke eke hoó bar. Ar dase 10 20 motta, 40 motta óibo, 20 motta óibo, fottí bosóror mazé duwá tinnwá dóre, dase giya goré, online Zoom meeting goré. Kiyót? Endilla ódode sudda hait beggún dola gorí meeting goré. Héçe ki hoóde? ARSA ye marer de híyan golot. Yían sabut goittó saá de. Yían íbaye sabut goittó saá de. Toh yar age sóna ki nam de nai, cemara berikka ne te berikka, ikka hoikka, duri mikka ta duwa, yuru berikka, hollen, mollen, gollen, sollen, héçe ta de, ite hoódde, tuáñra zodi no goríle, kemotte no zaile goi, añára manúic lagai diyum, en goijjum, en goijjum, maijjum, hoódde híte hoiyé de, ibár mazé aijjó de marer kiya, kemor mazé íbar bái uggúa asé, ARSA-r giya, dhoóñr gua. Tóile Bangal mazé aijja haliya bútore ítara de asé, gas baganot góli, fale de gas bagan asé uá. Hono giyat no, fale de gas bagan ín beci ola ola gas. Tóile ene murad no, ene murad mazé de guaicca zon, bara zon, doilla bodoilla zon. Fale de gas tala ziín asé, fale de gasor mazé, hínor mazé de asé, hola hola sarai goró uá. Héinla ekkán bari zat góli, Bangladecor Dush TV, guru Dush TV mazé zaiyóre report diye, añára decor ham goijjum buli hoibo, íde íbar berekor báiyor de asé part. Toi ki nam hoó, Killing hoilo. Íbar giyattu de asé ham goré de. Abke yíanor bol, añára Bangladecor sorkar loi mili, añára de asé, íbare hámaka destroy gorí diyum, hóraf gorí diyum, mariyum tuáñrare, zulum goríyum tuáñrare, añára eçe bonduk di fari, añára ín beye hoil. Ín bekkún Nation Link hoódde híbaye de asé, wade kúlasa gorí diyé de. Nation Link hoódde híbaye, manúic ín bekkúnore tuaiyóre dhaki aní, dola gorí, tai tai. Australiar mazé Kamal uggúa asé de, íbaye Kuran Córif foré. Aikkafor uggúa guru duc asé de, íbaye Wadduha foré. Toi bejeti óide tal ín beggúnor iya. Ín beggúne mili, ínar beggúnor mila de Nation Link hoódde íbaye. Iya iyót itara dunúzonore milai de, ze ham tam gorí tuáñra kessú, añára kessú, ene íba cúrur hotá ín buzíba, íba endilla. Toi ítara tiní zonor hotáttu, zar zar hotá tar taró diyum onorare. Kúla hale faila de, faidde, yían óilde ki, Mog bagire support goró. Ó giyar hotáttu ekkán gorí hom fa giyé, Tonking hoóde íbattú, Raza Tongkingor hotáttu ekkán hom fa giyé, ín, yíano beizzoti ya, zettór no manúic hettór izzot don, yíano beizzoti, gorotor no hono hoó zani, zettór no mani, hín óiye de uggúa ene, giya de asé, ki nam hoó, teilla sura górot táke de manúic, teilla sura thalot táke de manúic, ítara zodi hoó, ítara zodi raza nam dile yá beizzoti. Toi en hoilé Nurul Aminor kuçottí ebbar inti inti teilla sura bair óile deikkó né. Kuçor bútore beci teilla surar baha táke. Kuçor, kuç monga yó no, monga monga. Kuçor silani siri gile goi héçe bútore teilla sura táke bolla be zaga ye zaga ari. Te zale yó mazé beci issa kuçor bútore teilla sura de horam fuk. Ítarare górot fora no fore, íbar bútottu fora de. Yó manúic tái tái goi ekka somki uçé de saiyó né. kuçor bútore, furan kuçot beci. Toi íbar hotátte, uddúbar hotátte, íbar hotátte Kulahale faiyé de Mog bagir support. Kulahale faiyé de Mog bagir support. Bormare support no goijjó. Añárattu hítara zodi hén decór ham goróinna óito, añárattu ekkán HH ar ham gorí faitté ya, honna. Añára Moge yó maijjé Rohingyare, Bormaye yó maijjé Rohingyare. Mane Moge Bormare át loi duni party miliyóre maijjé Rohingyare. Añára ibár mazé uggúa duni partyre kélai dibolla. Duni partyre uggúa kacmakac ikká tikká gorí diyóre tara tara maramari di. Giya hodún magnet hodún neille. Beci khatarnak sombuk. Kesaluwa riwa. Kesaluwa in endilla mile de, ekkán lekkán ikkáttu duróttu dungri aiyére enguri bari há diya, bari há mazé ekkuare ekkán ekkán báñgiyóre ki ói zagói? Tosnos ói zagói. Sinar mazé musollara deikkó no hono zani, uggúare uggúa tái tái mare de, uggúa neçattú uggúa uçí no fare. Foila tali mare de ibar. Kiyá furai giyé de zur endilla de. Añára saitam buli óre Mogoré to Bormare baza di faitam, añárar neta ókkol iíne saito buli óre. Ezzon loi ezzon hárabo no mate de bout netaye, bout razaye razaye no mate de 2 bosór, 5 bosór, 3 bosór héndilla uddá asé de asé. Mane bout 5 bosór, 3 bosór no mate de héndilla uddá asé de asé. Ar iín ham gorédde manúic iín buli. Onora kemot decót 6 lak, kemot 10 lak, 16 lak. Ó ki no? Iín maincé hoódde hotá, lekin Kulahale héçe 30 lakor uore manúic Morkiyalor mazé. Kemot edde, Bangalor kemot edde bútore 20 lakor uore manúic asé. Hotá buzón niya? Decór bútore yó 10 lak hañsahasí manúic asé. Tóile 30 lakor uore. Te ítara hoódde ki kemor mazé 7 lak, óre asé de 6 lak, 13 lak manúic. Eddúra Rohingya koumor hasti. Te híinoré buddí didde, tuáñra ítararó sáan nodde, ítararó sáan nodde, tuáñra ki giya sokka kélaile, bóle anda sibi dóille sokka ar zonottú gula no uçé. Iín hodún hoóde eriya maincé, tuáñra ki anda sibi dóri boi táitan né? Mogottú sóo no uçé fán, Bormattú sóo no uçé fán, iín ki sokka kélaidde né? Eé? Añára uitararó sáan no dile, uitaró añárar kobul no goille sóiya. Ó Rohingya ókkol, tuáñrare Bormaye yó, Bormar uzu tuáñra nozor. Añára yó hoibáre hoijja baza dibolla dedde yar. Keén? Mogol loi, Musolman loi ya hoijja nai, hoijja baza dibolla goródde añára yó hoibári. Mazottu Bormaye faida utaballa goródde añára yó hoibári. Lekin añára Mogor uzu, Bormar uzu no zai, Mogor uzu zaitam, Moge añárare thani loito na. Moge añáráre Rohingyare thani loito, thani de nolor. Moge thani nolor. Zare zeddúr faiye eddúr holla, kintu sulsa engu dóriya, yián thiki de de, bas, halas. Zeddúr faiye eddúr. Te hoddóle tuñí keéngoríyore tuñí Mogor thalor mazé Mogore sáñt diyóre Mogor fóti táiba, ar honó faáte no hoilé de ki tuáñrare citizen dim. Wallahi, honó faáte no hoó. Tuáñrare citizen dim buliyóre. Te añára hor fóti táitam, hore zaitam. Eé? Etodin baade aiyóre tuáñra hoódde hoódde, goume goume baza dibolla, añára tó Arkanor mazé koum dunúa táa foribó, tuáñra táko hoódde né? Eé? Giya hoban. Horguc, horguc zadiya bout kiyé deikkó de óibo. Horguc cánire enguri, horguce zodi, horgucca morot ziba asé, iba enguri bana enguri át bazaliya, buçur guri firiyóre fissá, fissá ói táke. Hotá buzón né? Añára ki Mogor uzu fissá ói táitam né, fiddi táitam né? Moge ze mone hoó enguri, sóiyóre nac gori felok, fiddi táitam né? Eé, Bormar uzu sáan noiddo, hoódde tuáñra atikká yián goriba buli añára tuáñrare mana goridde. Eé? Ó bazi ókkol, tuáñra inor hotár biccác no goijjó, kemon ókkol. Itarar hotá hoiyé de inottú aró anim, aró hotá zar zargán tare tare di fari, hóraf beci hobo. Le ói ze hilla, wallah, billah, tillah, moriyum, Allaye mootore dhorai, beci mootore dhorai, toi beci mootore dhorai. Bes, ya sinta de kula hale fañs ottó nomaz foribálla. Kula hale sinta de, bana fañs ottó nomaz foriyóre, Allah akbar. Cóhidor moot dibi ni, fisir gori foranan zagói de, endilla duk no faiyóre. Héndilla moot dibi ni báfi de. Hone kiyóre dhoraibar nai bái, hone kiyóre dhoraibar nai. Foror buddí, solluk no, solla no, nizor buddí solla de. Ói tuáñra kemot asó de manúic, tuáñrar buddí solla de. Hotá buzón né? Rohingya ceñçer doindare party uggúa asé hoó diya, híba ítara estemal gorédde. Party hoilé de, Solidarity Party hoilé náki ceñçer doindare party hoilé. Toi íba ítara estemal gorédde. Buzón né? Bari zat goli, ítara faledde gas gorí, sagoan bari zat goli, añára decót. Fuain inor hotáttu hondilla nur aiyér de honné, in hulus niyotor fuain. Honné, zine hotá hoór. Zettuggúa hotá hoiyé de fuain, subhanallah, hoilla nur neeler de honné. Foilar gua no. Hotá yíanottú masumiyot dahá zadde, faidde masumiyot. Foilar no. Ke? Mane beggún hóraf no. Héçe moidanor mazé zine janor uore bodder hín sada. Héçe bútore hozzon hóraf de itarar manúic de. Hotá buzón né, itarar manúic de. Military ciden zabe cót, zadde óile, bouji bou ókkol zará fiçottí za, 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 biçir guri ítara agottí mari de éçe bútottí. Tui no na aró deng goijjili deng goiyóre. Buijjó né? Óse éçe hodún hulus niyot ola fuain asé, hítara loile soile mottor itarar manúic zin asé, raza ókkolor manúic zin asé, hín itarar mari dibo buli óre norom táikke de ítara. Allah, añára jihad goittó aiccí, hon zonot foijjí gai. Endilla Sagoan bari zar mazé, Bormar mazé de hono endilla Sagoan bari zar zon te nai. Bormar mazé gas de no fale, Arkanor zobinor mazé Sagoan bari zar nai. Te eçé Sagoan bari zar mazé kene añára dec azad gorir, en fuain inottí laibo. Lekin in Borma no. In Borma no. Bakira, bout hotá aró asé, dusra page or mazé lamai dim báiyain. Bout perecanir mazé hotá in asé, dilottú hoó za. Onora decót asé de ze morot bole te gorot. Ze morot te gorot. Kiyá duniyair mazé ze morot te gorot no óito bole zedún beçain asé, in beggúne beçain dóre dóra. Illa házon Abu Jahil asé de, ítarar beçain de, ítarare no dóra de. Beçain de no dóra de. Noóile zedún beçain asé, hín beggúne beçain dóre dóra. Étalla hoó de ze morot, híte gorot, tiya foicá hamai loi zai, bái, ta diba beçi bare. Híte goni toni sai dile, tuáñre kessú háibolla dile, dile, no dile, no dile. Ó báiyain ókkol, tuáñra zin kemor mazé asó, tuáñra zin decór bútore asó, tuáñra górot de, tuáñra morot, tuáñra zeén hoó eén sole de. Hotá héndilla solibó de. Tuáñrar buse, tuáñra zaré sáñt dito mone hoó taré diyo, hotá ene, zaré mone hoó taré no diyo. Añára yiánttu 10-15 bosór age añára uggúa joma gorí táitam. Añárar faijja ezone hoó de eçé, hoó de, bor báiyor agottí cóñço báiye biya gorí félaiye. Maincé hoó de, "Óra tui biya no goríbi né ya? Tor gura báiye biya goijjé." E ki? Yián golot ki óito, gura báiye biya goijjé? Ítar gua íte mone hoilé fattor baijja ire façiyóre, sondobi giya, ere hono sondobi iskoba. Ruthi loi beraiyóre há diyé ri. Ítattú ziba Allah ítare ziba diyé bafor dina miras. Ene cóñço báiye zar zar gua tati tati. Te ítar gua mone hoilé híte hócilot tuli dhára ere muinna goré goi. Yá noóile hono mikká kuçiyóre tare dehái félek goi. Yá noóile hono mikká. Ze mone hoó héen goré goi né, ítar gua loi íte estemal goré de, hóraf óile tar gua hóraf óibo de bonduk. Hóraf óile tar gua hóraf óibo de bonduk. Ar hono. Yián hoiyé de te biya goijjé, tar zindigi borbad ók, yián tar gáte óibo de, mor gán ki te borbad gorí faribó né? Ó decóitta ókkol, tuáñra ziín decór bútore asó, kemor bútore asó, tuáñra hóraf óile tuáñrar gua hóraf óibo de, gom óile tuáñrar gua gom óibo de. Hom se hom hoi faribá de ki, sámme dhahái hondar bari aiyé bazi gom óiye. Hoçé honte bazi ókkol, raza ókkolor hotá hon, hoçé hon decót, hoçé bazi. Ítarar hotá hodún honte aniyóre tuáñra eçé hoçé loor. Hoçé loor. Fúna de hítar uddá, ze morotte górot hoilam de, ítarar hotár uore taid de de hítar uddá bano. Ítar uddá banai do. Kiyá? Hínor zoriya maçot nai, marketot nai, fóti nai, tuáñrar fóti zobinot nai, hítar hono dam nai. Íte zindigir mazé besibo de tuáñrare laf no goribo. Yián mui tojurubattú faiyum de. Buzi faijjó né? Tuáñra yó beci maincé de faiyó de. Ze fóti nai, metalor fóti, metalor mazé táa fore. Noóile íte meçi haçar kodor ki buzíbo? Ene? Baki raká Allah beggúnore hefazot gorouk. Anir dusra video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci perecani lage báiyain.